na. Kuv xav los nug txog ib qho ntawm peb sawv daws cov uas ua YouTube yom. Zaum no YouTube ua nyuaj heev li lawm. Peb kuj mus sib pab rau hauv Facebook thiab hauv Messenger yom. Tab sis kuv tsis nkag siab hais tias ua cas nyob rau hauv lub studio phais noj, xyov yog yeej cov, tus no nws sau tias los ntawm cov neeg uas pab yus los no yog los ntawm Facebook thiab Messenger los nkaus xwb yom. Es laib ntau tshaj Messenger thiab Facebook no laib ntau tshaj, tias 76, Facebook hauv no yog 19, 99 percent. Facebook thiab Messenger no yog thiab like no yog 24 percent. Ho hauv lub Chrome no nyuam qhuav yog 1.5 los yog 1.6 percent no xwb. Nws puas txhaum cai los tsis txhaum na? Yog tias peb sib pab hauv Facebook no xwb es puas txhaum cai thiab puas raug txoj cai? Nws zoo li no na. Ces zoo li no yom, lawv yeej paub tag li hais tias yus cov neeg uas sib pab no yog los qhov twg los yom. Es puas txhaum cai yog leej twg paub no ces ho pab qhia thiab.